Бану Исраилаш жуьгтий, пайхамарш бойуш берш бу уьш, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах асар хилла лечу хенахь, цара вийна ву, яъни бахьана дина цара цунах. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀир хьаоьцур йолуш ю, элчано ша ма-аллара, хӀора тӀулго, дитто, дечко: «يا مسلم، تعال، هذا يهودي», хӀара ву хьуна жуьгти бохуш. Уьш байа а байина, лаьтта тӀера дӀабохуш, берриг уьш бух бохуш дийнахь. ИншааллахӀ, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, саьра чӀир цу дийнахь хьаоьцур ю. ХӀетталц чӀир яьккхина яц цаьрца оцу Бану Исраилша. Пайхамарш байина болуш болу жуьгтий бара уьш. И бахьана долуш Дала: «كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين». Кхузахь Дала «يقتلون» мудариъ царна ма далийна, пайхамарш бойуш, хӀинца бойуш берш. Яъни Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, цуьнга хоуьйтуш санна, тхо цара вуьйр ву аьлча санна. «يقتلون الأنبياء», пайхамарш бойуш берш бу уьш. Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, цунна дӀовш ма лийна цара. «لعنهم الله», Делан неӀалт.